Boni ulo haino tongphinai chini advisor board ni member Sir Nityananda Debbarma no borom rwnai. Yasung suna bagwi. Puilano chini TTAADC ni Honorable CEM, tai oro phai manjak thani chini joto EM, tai MDC, tai o pandao phai manjak thani joto je kormochari songothonni adongrokno ang ani khani hamjakmung tei chibai yapharwi bisi jora naharglak. Ani ulo ani je chini CEM tei Tipra Mothani leader omo kok sai khwnarwnai nongno kaisano kok sanai, jehetu joto Tiprasa bosong tabuk thansa wngkha, thansani phan bo phunukha chwng sara Tripurani Tiprasa dophani lukurok tabuk chini je kormochari songothon ani ma phani soman jotono ang koyo, chwng wngkheno chwng thansa khe ma tongnai, bubagrano chwng chini thansani phan ma rwnai, norokno jotono ang koyo, chwng bubagrano teibo phan kwrak khe tisana bagwi thansa khe ma tongwi bono kwplai khai ang bwskango ma tisanai. Omono ang bisi jora nahaya, tai ang sara Tripurani je chini kormochari songothonno teibo kwrak khaina bagwi ang koyo, teibo kwrak khai joto constituency wise je kormochari songothon tongmani tabuk, omono je agi je kwrak tongmani omo double kwrak khai tisana bagwi, tai chwng khe chwng bubagrano ukluk twi phan rwi tisai bono kwplai khai ma tlangnai chwng sokphano. Belai hambai tini jotono oro phai manjak hambai.